Duck? No. No. Yes. Dog? No. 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 Yes. Doggy? No. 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 Yes. Tiger? No. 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 Yes. Lobster? No. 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 Yes. Penguin? No. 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 Yes. Lion? No. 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 Yes. Seal? No. No. Yes. Starfish? No. No. Yes. Cow? No. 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 Yes. Dolphin? No. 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 Yes. Elephant? No. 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 Yes. Thank you for watching, guys. Don't forget to subscribe. See you in the next video.